Pozdrav, kako sam i obećao prošli put, danas ćemo da radimo jedan malo veći lab ili radit ćemo malo više VLAN-ova. Sa lijeve strane ovdje sam napravio što trebamo da napravimo, to ćemo da ispratimo i ovaj put imamo i zadatak i za vas. Rješenje ovoga zadatka ćete pisati, ukoliko želite, naravno, u komentare na ovaj video. Pa da počnemo. Pod 1 imamo kreiranje VLAN-ova 50 koji će se zvati student ili studenti, 60 profesori i 70 HRM. Idemo na command line interface i ukucamo sada enable mode. Pogledat ćemo koji imamo VLAN-ove. Naravno, po defaultu imamo samo VLAN 1, defaultni je i on je aktivan i sva 24 porta pripadaju VLAN-u 1. Sada ćemo da kreiramo LAN-ove, configuration mode i tipkamo VLAN 50, trebamo njega da napravimo. Ime da dodijelimo tom VLAN-u, ovdje vidimo da imamo studenti. Zatim ovdje možemo sada da pišemo exit i izađemo, međutim i odavde možemo da pišemo VLAN 60, dati mu ime, profesori, pisat ćemo ovako velikim slovima, zbog bolje preglednosti i imamo VLAN 70, njegovo ime je HRM, Human Resource Management ljudske resurse. Ok, and da izađemo do user privilege moda i sada pišemo ponovo show VLAN. Možemo da vidimo da pored VLAN-a 1 imamo VLAN 50 koji se zove studenti, da je aktivan, međutim nema nikakvih portova dodijeljeni. Imamo 60 profesori, aktivan, isto tako nema dodijeljenih portova. VLAN 70 HRM aktivan je i nema portova. Međutim, pod broj 2 ovdje kao zadatak imamo da portove 1 do 7 da dodijelimo VLAN-u 50. Rekli smo za konfiguraciju, svako idemo u configuration terminal ili conf t i počet ćemo sada. Interface, prije nego što to uradim, samo da pogledamo ovdje na physical, ovako, znači od 1 do 7 i uključujući i sedmicu, ovi portovi će biti u VLAN-u 50. Ok, command line interface i ovdje kažemo sada, naravno pošto imamo više portova, možemo range ili opseg neki, odmah zauzimamo, obuhvatamo nešto i kažemo fast ethernet 0.1 do 7, uključujući i 7, switch port, mode, access, switch port, access, kojem to VLAN-u pridružimo? Pridružimo VLAN-u 50. Odmah da pogledamo, vraćamo se user privileged mode, show VLAN. Ovdje možemo da vidimo sada, znači studenti, taj VLAN 50, da imamo od FA, fast ethernet 0.1 pa do fast ethernet 0.7 kao što je traženo pod broj 2. Sada pod broj 3 dodjeljujemo portove od 8 do 15, dodijelimo VLAN 60. Configure terminal ili conf t skraćeno, upisujemo interface, range ponovo zato što imamo znači port 8 i sve do 15, to će biti sve VLAN 60 i ovdje upisujemo fast ethernet 0/8 sve do 15, switch port, mode o kojem se radi, svi će biti aksesni portovi i switch port, access, VLAN, rekli smo te portove, te interfejse dodjeljujemo VLAN-u 60. I ovdje možemo sada ovako da izvedemo exit i napisat ćemo interface range 16 do 23. Znači idemo fast ethernet 16 do 23. Obuhvatimo, to možemo da vidimo ovdje na physical, da pomjerimo 16 do 23. 4 ćemo, nećemo ga obuhvatiti sada ovim rangeom. Ok, idemo dalje. Switch port, mode, access, switch port, access, VLAN 70. Ako izađemo odavde, prije toga imamo pitanje u kojem VLAN-u se nalazi port 24. Sada logično šta smo uradili, uzimali smo portove od 1 do 7, dodijelili VLAN 50, portove od 8 do 15 dodijelili VLAN 60 i od 16 do 23 dodijelili VLAN 70. U kojem VLAN-u se nalazi port 24. Rekli smo po defaultu imamo VLAN 1,
na njemu je bio, nismo ništa dirali, tako da bi on morao biti u VLANu 1, to jeste da ostane tamo show VLAN i vidimo da je tako. VLAN 1, to je defaultni VLAN, da je aktivan i u njemu postoji samo 0/24, a u student imamo od 1 do 7, profesor imamo od 8 do 15 i imamo HRM VLAN 70 od 16 do 23. Dobro. Sada ćemo da sljedeće uradimo. Imamo od 1 do 7, tako da ovaj je bio već na Fast Ethernet 0.1, ali nema veze, ponovo ću ga. Ne mora biti ni Fast Ethernet 0.1, može biti recimo sedmica, zašto ne? On pripada isto VLANu 1, taj port ovdje. Ovaj isto stavljamo recimo na dvojku, to je što se tiče VLANa 50. Ovdje ćemo u VLANu 60 profesori, uzet ćemo između 8 i 15, ovako uzmemo ovdje, 8 i 15, evo da uzmemo recimo 9 i sljedeći prazan, hajde recimo 12 neka bude. VLAN 70, otkačimo ovaj prvi klijent ovdje i znamo da on ide od 16 do 23. Evo recimo neka bude 19, a ovaj ovdje ćemo da zakačimo na 23, zašto ne? Ok, sada uradit ćemo prvo, ispitujemo komunikaciju između ova dva PC-a koja se nalazi na istom VLANu. Idemo na desktop, command prompt. Mi se trenutno nalazimo na 50.10. Ja sam ih prethodno sve konfigurisao, da to vi ne morate da radite. Pokazao sam od jednom video materijala kako se to i radi. Ping 192.168.50.11. To je znači sa ovoga PC ovdje pingamo ovaj koji se nalazi isto u VLAN 50. Naravno to bi trebalo da uspije i uspjeva. Zatim ćemo da uradimo ovdje u VLAN 60. Desktop command prompt. Sada ćemo sa ovoga 60.10 da radimo ping na 60.11. Ping 192.168.60.11. 60.11. Imamo ovdje jedan mali problem. Samo da otkrijemo šta je, da vidimo samo da li ovdje, da li sam uopšte postavio 60.10, to je ok, i imamo 60.11, da li sam uopšte postavio IP adresu, ne mogu da sjetim, nisam i to je to. Znači ovo je bio problem. 168.60.11/24. Ponovo kada probamo sada sa 60.10 da pingamo ovaj drugi klijent, ping 192.168.60.11, vidimo da to sve radi. Ok, i idemo sada na VLAN 70, pa možemo da odavde uradimo. Ovaj 10.11, da vidimo jesmo to postavili, jesmo, to je to. Ovdje ćemo desktop, zatim imamo command prompt, ping 192.168.70.10, enter, vidimo da to sve radi. Znači napravili smo stvarno ova tri VLANa, pored ovoga VLANa 1 imamo znači dodatne tri virtualne lokalne mreže i oni kompjuter koji se nalazi na istom VLANu, postoji komunikacija između njih, sasvim normalno, međutim između VLANova ne bi smjelo da bude komunikacije. Jel, trenutno u ovom okruženju koje mi imamo. Recimo 50.1 se VLANa 50, idemo recimo ping 192.168.60. recimo da uzmemo ovaj da probamo pingati u VLAN 60. Naravno to neće da prođe, što je sasvim ok. Naravno imamo tri različite mreže, rekli smo da bi se rutirao saobraćaj, potreban nam je router, to ćemo da radimo, naravno, u nekom od sljedećih video materijala. Ok, da probamo iz VLANa 70, da li možemo da uspostavimo komunikaciju recimo sa VLAN 50, naravno to ne smije ni u kom slučaju da se desi, .168.50.10. Vidimo da ni to ne radi, to je ok. Sada, vama, razmišljao sam kako da i vas malo uključim u sami ovaj kurs. Napravio sam sljedeći problem. Ovo je znači radi se o mom labu, možete da radite sa njim šta god hoćete, da eksperimentišete, da ga plagirate, da dijelite, da pošaljete nekome drugom, stvarno nije nikakav problem. Ovdje sam stavio laptop, jedan od laptopa i stavio sam na njegovo ime problem. Jeste problem. Želim da ovaj laptop bude u VLANu 50, odnosno da može pingati sve uređaje koji se nalaze u VLANu 50. Sada kada probam da ovo radim,
ping 192.168.50. recimo 10, rekli smo VLAN 50, jel tako? Trebamo tu da ga postavimo, odnosno da radi ta komunikacija. Kada to uradimo, vidimo da to ne prolazi. Naravno, postavio sam ovaj par grešaka, napravio sam namjenski, da biste vi otkrili u čemu je problem. Znači, poslije odrađenog zadatka, poslije ovoga svega ponovljenog, znači gradiva, ovo je bio kao prvi lab, samo sa 3 VLAN-a. S tim da smo jedan ostavili prazan, vidjet ćete i zbog čega. Najvjerovatnije da ću ovaj koristiti u sljedećem kada budem objašnjavao i trunk. Međutim, vi u komentarima napišite šta bi bilo rješenje da bi ovaj laptop ovdje bio u VLAN 50, zbog čega ovdje nemamo sada komunikacije. Pokušajte to sami da riješite. U sljedećem video materijalu, mislim, poprilično sam siguran da ćemo raditi trunk, tako da ćemo vidjeti da li ćemo početi sa ovim, da li ćemo ovaj iskoristiti ili ću napraviti neki novi lab. To bi bilo sve za danas, svako dobro, ne zaboravite da se pretplatite na kanal ili da ostavite like, to mnogo znači za razvoj kanala. Hvala lijepo.